Tua leh biakpi in ah maiteng takin ah i biak Topa Pasian phat khawm ni khan. A masa in ah khut beng Topa phat khawm ni, a masa in ah. Amen. Tuni 2018 kal tawm ma dong Topa nong tonpih, i thuahpih biak Topa Pasian hi. Ei heihna i phatna khat zong kihel lo in ah Pasian hehpihna hang bekbek ahih manin ah i biak Topa Pasian a phat tak leh a biak tak i biak Pasian hi hi. Tuni in ah khat kigen nuam hi a. Hong kumpite, kumpi nihna pa bang hi takah ei kiangah hong kikhop laitakin ah kuamah pau ngam lo ne, zahtak mah om dimdiam in ah, kizahtak mahmah limtaka kidawn. Kumpite nihna, i kumpi nihna hi lai hi, Kawlgam kumpi nihna hi lai hi. Ahi hangin ah eite biak Topa Pasian pen tua kumpi nihna sangin a lianzaw thamtham kumpite kumpipa ahi hi. Amah phattak zaw lai a, zahtak huai zaw lai a, a biaktak huai zaw lai i biak Topa Pasian hi. Khut beng tawh tua Topa phat khawm ziahziah lai ni. Amen. Halleluiah. I biak Topa Pasian i vekpi in ah lungsim khempeuh tawh dawn khawm ding hi hang. I vekpi in ah dingto in ah Topa na, Topa mah lianbel sak ni. I biak Topa Pasian mah lianbel sak ni. I dingto khawm ni. A lianbel i biak Topa Pasian. Eite nuntak nang nusia ngei lo i biak Topa Pasian. I vekpi in ah phat khawm ziahziah in ah amah lianbel sak ziahziah ni maw. Amah pahtawi khawm ziahziah lai ni. Jesu min phat leng. Vantung mite pawlkul, vantung mite pawlkul, kumpi lungkul hong la un la, kumpi. Kumpi, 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 lian pen ka um. Pasian biakman, Pasian biakman, thana, amah kumpi pia un, Jesu kumpi pia un. Amah kumpi pia un. Amah kumpi pia un. Jesu nang kong liansak uh hi. Ko hong it pa Jesu, ka nuntakna uh nang a lian bel in kong koih uh hi. Ka innkuan sung zong Jesu nang kong lianbelsak uh hi. Ka pawlpi sung zong Jesu nang kong lianbelsak uh hi. Ka minam uh le ka gam uh sungah zong Jesu, kumpi le kumpipa Jesu nangmah bek mah kong liansak uh hi. Halleluiah. Nong itna deihdan nei lo hi, guptuah nei lo hi, a kicing itna. Nong itna banla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Halleluiah. Lamdang sawm lo, lamdang sawm Jesu. Kham le nu, kham le nute lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, van piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hong kiang hong om ngei lo, kei nong itna om ngei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Kham le nute lei zo lo, kham le nute Tampi a phial zong, nong itna la bang hong sut, nong itna la bang hong sut kha om kei. Thu manpha tampi, thu manpha tampi, gen ding a om phial zong, nong itna thu bang hong mu zo om kei. Itna ngaihna la sak ding. Itna ngaihna la sak ding. Tampi a om phial, tampi a om phial zongin, nong itna la bang hong sut kha om kei. Thuhoih thumanpha tampi, thuhoih thumanpha tampi, gen ding a om phial zongin, gen ding a om phial zongin, nong itna thu bang, nong itna thu bang hong mu zo om kei. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna dang nei lo hi. Kum dang nei lo hi. A kicing itna, nong itna, banla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Nong itna in pen hun ciang om lo. Nong itna in zong deidan tuam nei lo. Nong itna in a pilte zong na it a, a haite zong na it hi. A haute zong na it a, a zawngte zong na it a, deidan nei lo itna. Nong itna in banla nei lo, a niamte zong ban, a sangte zong ban. Tua nong itna hangin kei nungta hi. Tua nong itna hangin ciang tung hi. Nong itna Jesu, nong itna Jesu. Oh. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Khat vei lai, tua hi ka nuntakna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna, nong itna, deidan nei lo hi. Kum tawp nei lo hi. A kicing itna, nong itna, na sangah lamdang zaw leitungah khat zong om lo hi. Topa, a hang in ah kote adingin ah van tokhom nusia in leitungah kei nong it manin nangmah na hong tuak a na hong zong a, tua sangah lamdang zaw itna om lo hi. Ka hoih man ka phat man uh nong it hi kei a Topa. Kote hihna bangbang Topa Pasian hong it in, na bawlsa na ngate ka hih man uh na hong it Pasian nangmah na hih man lungdam thu kong ko hi. A thuk zaw nangmah itna sung kote tonpih in, a lamdang zaw kote nangmah zia le tong hong hilh in ci-in, Topa Jesu min suang lungdam thu kong ko in, hun le nopna khempeuh na khut sung kong kiap hi Topa Pasian. Amen. Jesu Khrist suahzawh kum 2018 a cing hi ta. 2018 kum ih a nunung pen biakpiakna bangte nuamtakin hong zang kiksak thei i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Amen. Halleluiah. Tuni i khanlawh a nuam hiam aw? Maitang sitset, mitcim sitset, cidam mel mahmah, a dam mel a hat lo dingte zong hat mel hong puasak tua Topan minthanna khempeuh tang ta hen. I Bible study kum khat ading i thubulphuh ahi Johan Lai Siangtho, Lai Siangtho bu nih sung panin ah mun nih i bulphuh hi a, a pongpongin tua Lai Siangtho mun simkhawm leng ut hang e. I thubulphuh phung nih hi in, a phung masa pen Johan a lian 17, a neu 21 pan 26 hi in, a khat zaw bang ei tam? I simkhawm dia. A thulu ah 2018 kum ading i thubulphuh koi a kiat a le, PowerPoint ang kiat hia? Bulletin i sim taktak hiam aw cih a kidong nuam hi hang. Bulletin a mai penpen ah bang ei ta? Jesu Khrih ah tu kum pawh a khakna, thukhakna bang a kigen dih ta in, tua thulu koi a om hiam cih PowerPoint a zongzong nawn lo dingin Topan thakin thupha pia ta hen. Bulletin tungah i at hi in, kum khat tawntung i thubulphuh a thulu Jesu Khrih ah semkhawm ni. Johan a lian 17, a neu 21 pan 26, Korintu masa a lian 12, a neu 27 panin 28 hi a, phung nih i lakna sungah Johan bu zawhtum i hih manin Pasian hehpihna tawh zo khinin tuni pen a khakna ci ni, a hun nunung tomkim cingin i hun zangto dingin ah hong zawn nuam ing. Johan pen a khanlian 1 panin ah bangzah ciang om ai tam maw? 1 panin ah, lungdam ei, 21. A sunga thu i sinsate bel i theihsa hi ngawn ai ta, kidong nawn kei nin. Ahi zongin ah mitsihsa ah zong ihmut khang malong ah zong i gen theih dingin ah Johan laibu zo khinte i hi teh, a khanlian 1 panin ah bangzah ciang, 21 ciang ahihna ciamteh leng ut hi hang. Tua ciang Johan pen kua i at ci ei ta? Lungdamna Johan laibu pen kua i at ai tam maw? Johan mah hi pah lel mah tawh. Upmawhna tampi tak a tuamtuam omsak ahi hangin ah Johan. Johan pen Tuiphum Johan maw, nungzui Johan? Oi, thu nih in kai. Tuiphum Johan maw, nungzui Johan? Nungzui Johan hi ding hi cih a lai-atna sungah Topa Jesu in a it pen pa a cih det kei a, amah le amah pen a it pen pa Johan. Tua dingin, tua ciangin ah bang hun pawla ki-at hi dingin ki-om maw ei ta? A at hun lian a laitung thu a om lo maw ka hih cianga? AD bangzah e? 59 e. Kua nong gen? Bang e, upmawh maw, lot ngah maw? Ciamteh ni, upmawhna ah AD 85 pan 95 sunga ki-at hi cih maw. A kituak nawn lo pawlkhat om malam ve. 85 pan 95 huam AD. Tuate a bulkimin ciamteh leng ut hi hang. Hih Lai Siangtho Johan, Lungdamna Johan Lai Siangtho pen Lungdamna laibu bu lite lakah bang tawh kipan hiam cih leh Matthai, Marku, Luka, Johan. Ama mai-a bu thumte le amah pen kituam dang hi ci, kibang lo hi. A mai-a bu thum tengin ah kihual hi ci. Marka pen a mungpi hi dingin ki-ummawh a, Marka panin ah Luka le Matthai, Matthai in ah a etkak uh hi ding hi ci-in Lai Siangtho lam a hilh a enten ah, a kantelten ah ciamteh uh hi. Hih thum teng le Johan pen a at dan ahi zongin a thusun dan tuam dang diak a, Johan in Marku ahi a masa penpen laibu etteh lo hi ding hi cih upmawhna sau kum tampi tak a om khit takteh a nung lamah tawm khat pawh a lak om inteh cih tua zong na na kiciamteh hi. In a tomkim cingin ah hih Johan in a lai-at pen bang deihna at penpen ahi tam maw cih a Lai Siangtho sunga a om thu siksan in ah tuni-in ah a khupna gen leng ut hi hang. Mi khempeuh in, laibu a sim khempeuh in Jesu Khrih, Jesus Christ pen Pasian Tapa hi a, leitung mi khempeuh nuntak tawntungna hong pia pa hi cih a lahnopna ang hangin a at laibu ahihna Lai Siangtho sung mahmah ah a at pa in Johan a lian 20, a neu 30 le 31na a at hi. Hehpihna tawh PowerPoint ah den ciang i lah thei leh tua a nunung pen a simkhawm le ang ut hi hang. Johan a lian 20, a neu 30 le 31na ah hi. Tua ahih manin um, na um, um cih, um un, ahih kei leh na up uh phamawh, lo phamawh hi cih, believe, um. Verb ahi, noun ahi lo, verb, up, um un cih sawlna ahih kei leh um ding cih a vei 98 om in ah, nuntakna cih laimal 36 tak Johan in a lai-atna sungah bulphuh ngiatngiat hi. Tua hi in ah, den a i gen a dang lungdamna bu thumte le hih Johan a kilamdangna khat en pak le hang ut hi hang. Lungdamna laibu thumte sungah Topa Jesu in a nungzuite tawh Paisan pawi an ne ci den kei e. Passover an, Paisan pawi an. Paisan pawi Topa Jesu mahmah in ne hi ci-in at hi. Ahi hang lungdamna Johan in tua ci at lo ci ciat a, Topa Jesu mahmah pen leitung mawhna a puakhia Paisan pawi-a a kigo tuuno, amah mah tuuno in na na gen ahih manin, Topa Jesu a meltheih kipatna Johan a lian 1 a neu 29 ah, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno hua lai-ah om hi cih tawh Topa Jesu mi tawh meltheih hong kipan hi. Tua ciangin Pilat mangpa mai-ah thu a va kikhensak tak ciangin zingsang tung cih gen den a, a nitak nai 6 a san leh Paisan pawi an nek hun tawh kituak ding cihna hi. Paisan pawi pen Passover ni masa ni thupi ni, amau ni a ciapteh uh takteh zingsang tunga kipan kisim hi lo a, Judahte ngeina ah nitak nai 6 panin ah ni khat kisim ta ahih manin, nitak nai 6 Topa Jesu a kithah hun pen Judah mite in Paisan pawi a a nek ding uh tuu Jerusalem biakinnpi sungah a vekpi un va pai-in paubanna a nei lo, siampite in a sitkhit ngingeisa tuu a honin tua ni nitak zan, nitak nai 6 a sat ma nitak hun pawlin ah biakinn sungah tuuno a kigo ngeina hi. Tua hi a Paisan pawi nitak an nek ding, ahih kei leh an Paisan pawi kipat ni-a an nek ding pen biakinn ah tuuno kigosakin a va lak ngeingai hun uh Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai hun tawh kituakin ah Johan in a laigelhna at citciat hi. A dangte in na na sim kik leucin nekkhawm hong piankhiatna i cihcihte, Paisan pawi an nekna Topa Jesu in a nungzuite tawh a nunung penin Passover nitak an ne uh hi ci. An nekhawm uh hi. A an nekkhop nang uh mun zongsak hi. Tua pen Passover an Topa Jesu mahmah ne. A dang bu thumte in. Ahi zong Johan in ah tua ci at lo in ah Paisan pawi a kigo tuuno, amah mah tuuno hi nek kul loin amah mah a kigo hi ci a lahna in Paisan pawi ni, ni thupi ni, tuuno kigawh hunin slaughter, amah mah kigo hi, singlamteh tawh kikhai un, tua a etsakna in ah ama at drama le a dangte drama a lah kilamdang ahihna hih Synoptic Gospels, Lungdamna laibu a thum teng le Johan a kilamdanna khat a thupi diak tua ahihna ciamteh hamtang leng ut hiang. Tua ahih manin Topa Jesu pen leitung mawhna a puakhia ding Pasian tuuno, mawhna thaman sihna hi a, sisan kiluansak lohna tawh, sisan luanna a om loh, sisan kiluangsak lopin mawh kimaisak thei lo ahih manin mawhna, leitung mawhna a mai nadingin tuuno Jesu a sisan hong puakhia ahihna Johan in gen hi. Tua ahih manin Lai Siangtho kantel siapite in ah Johan pen kha thu ah a ki-at gospel hi diak hi ci uh a, spiritual gospel. Kha thusim nuntakna, tawntung nuntakna tawh kipawl kha thu ki-atna lungdamna thu hi ci diak uh hi. Tua hi a, Johan zong amau a gen uh teh evangelist Johan ci-in gen citciat uh hi. Tua hi in ah PowerPoint ah a lem leh Johan a lian 20 a neu 30 pan 31 simkhawm leng ut hiang. Johan a lian 20 a neu 30 pan 31. Khat, nih, thum. Jesu in a nungzuite muhna ah na damdang lian tampi bawl a, ahi zongin hih laibu sungah a kigelh lo tampi tak om lai hi. Hih laibu sungah a kigelh thute pen Jesu Pasian Tapa Khrih ahihna thu na up theih nading uh le ama min hangin tua upna tawh nuntakna na ngah theih nading uh deihna tawh a kigelh ahi hi. A nungta Pasian kammal in nang adingin a thakin thupha hong hi ta hen. Johan Lai Siangtho bu khempeuh in nang nuntak tawntungna na ngah nangah a kigelh Lai Siangtho mun hi zen hi. Amen. Paih ding om lo ding a, sim in ah Kha Siangtho hilhcianna tawh sim ngiatngiat hi ding hi cih gen nuam hiang. A laigelh dan ah nam nih in khen lai uh a, nam khat ah Judah mite adingin a at hi diak ding hi cih leh a dang khat ah Jesu Honpa le Gumpa a sang nai lote ading deihsakna tawh, a piangthak nai lote ading, Jesu a thei nai lote ading gelh nam nih hi ding hi ci-in at uh hi. Bangbang ahi zongin thu nih om a, Evangelist Johan in hong gen thu nih ah hih Lai Siangtho, Johan Lai Siangtho a atna pen Jesu Khrih in ah Pasian ta taktak ahihna khat, mihing hihna zong pua ahihna nih, thu nihte lakkawm in ah tua Jesu Khrih nuntakna tu-in zong kihilh, nuntakna an in zong amah le amah kigen, amah ne-in ama si a dawn, A si dawn cih pen Judahte a dingin si pen dawn dingin hong paih ding hi zel hi. Tua lai munah Judahte a ding hi khin lo ding hi a cite i genna kawm hi. Ahi ta zongin si dawn a cih takte den a i cih dan sisan kibaw lopi in mawh kimaisak lo ci zel ahih man Judah mite i ngeina zong va kawk kik zel ahih manin a thakin ah tuni-in ah hih Lai Siangtho thu tawh kipawl thu pen hong hilhcian ding, Topa Jesu in ah kei vantungah ka va ciahto ding a, tua panin no kiangah no tawh omkhawmin ka thugen khempeuh le ka sepna khempeuh hong hilhcian ding, vangliatna tawh hong ompih ding Kha Siangtho kong paisak ding hi ci hi. Tua Kha Siangtho pen hong pai takpi a, a kamciam tangtungsakin Pentekote ni-ah hong kibuak Kha Siangtho ahi hi. Kha Siangtho nang sungah kei sungah hong om takte, Lai Siangtho i sim takte tua Kha Siangtho in hong hilhcian a, nuntak tawntungna lampi tua i kigen sangin a thukzaw a zaizaw in Kha Siangtho in nang hong hilhcian lai ding ahihnate a thakin phawkin kum khat tawntung i thusinna khempeuh guaksuak lo a nuntakpih a suak dingin Topa'n a thakin thupha hong pia kim ta hen. Amen. Tu kik ni. Ka biak uh siangtho Topa Pasian, tukum 2018 kum a dingin nipi 52 lakah a nunung bel ahi tuni in ah hih biakinnpi sungah nong kaihkhop ciangin nangma tungah lungdam koh ding tampi nei hi ung. Tukum sung tawntung ni 364 dong hong kalsuanpih in, tukum a ding ni khat bek bang lai hi. Hih hun sung khempeuh ah Topa in lam hong pi-in ka nuntakna uh sakah khangah ka hawh ka ciahna uh inn sungah inn pua ah mun khempeuh ah kum khat tawntung tun hong kalsuanpih khin na hih manin tuate hangin ah Topa nangma tungah lungdam kong ko hi. Tua bek hi lo, Topa cidam hong pia in, husanna thupha hong pia na hih manin, tukum 2018 sungin Pi Vung Cing le Tang Kham Sian Suang Lo Buang, a dang khempeuh kum thak hong galkahpih ding hi ta na hih manin, cidama nong kepna, lupmun tunga omte zong tua bangmah kum thak a dawn thei ding veve in Topa in nuntakna nong kep manin ah ka lungdamna uh kong ko uh hi. Topa in a beisa nong kep mah bangin hong tung lai ding ni le khate ah zong Topa in thupha nong piak thuahthuah lai ding hehpihna kong ngen uh hi. Hih kum khat sung tawntungah hamphatna nong piakte simzawh ding ahi lo. Sangnaupangte lai-onna ahi zongin, kumpi nasemte zakhanna ahi zongin, nasep silbawlna mapai na tuamtuam, haksatna a tuakkhak a om uh zongin, tuate zong nang zo veve in phulzopin tun kum a galkah ding ka hih manun, nong piaksa thuphate hangin ah Topa, lungdamin nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Dahna kahna a thuakkha hih pawlpi ahi lo, a pualamate lakah tampi om dinga, tuate kiphawk kim lo ka hih manun, pawlpi sunga hih pawlpi mite a khual a tuala dahna kahnate Topa in kum lui tawh lungzuan khuangaih teng bei-in kum thakah thathak a lak theih kim nadingun, sanggam u le nau, nu le pa, tu le ta tawh a kikhenkhate adingin hehpihna kong ngetsak uh hi. A diakin tuni-in bulletin tunga a kigelh Pa Pau Khan Thang u nu Ni Don Khan Vung in hong nusiat zan mahmah in kivui a, Agape Zomi Tuiphum pawlpite in a vuina hoihtakin limcitakin bawl theih manin hih lai-ah Upa Pau Khan Thang ading zong lungkimna ahih nadingin sepna bawlnate thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen uh hi. Tua mah bangin zakhanna a ngah ahi Warrant Officer 1, Petty Officer panin Officer khatna a ngah Suan Khan Mang ahi zongin, a dangdang kumpi nasem dangdang ka minam sung uah Zangkongah zakhanna tampi tak om hi. A zakhang thei lai ding zong tampi om, nih le thum om. Topa in a zasi a suak khin a khang toto lai ding zong om ka hih manun Topa nuam ung. A diakin tekatu a hih pawlpi milian ahi lo hangin Thangsan khuami Cingdo Nem in Professor Economics ah Professor ngah a Zangkong hong tung ahih manin Mongzua pana hong piangsuk a, a zakhannate ka lungdampih uh hi. Tua mah bangin a dang Professor ngah thei lai ding nih le thum ka neih laite uh zong Topa in thupha hong pia a, komau masuan tekah pinai thanah bek hi lo, thanah a tuamtuamah kumpi nasepna hong tung lai ding kum sungah masuan tampi nei lai ka hih manun tuate khempeuh Topa in thupha hong pia a, komau masuan ciatah mapaina nong piak ding hehpihna kong ngen uh hi. Hih hun sung kum khat sungin Topa in thupha nong piak manin pastorte thu vaihawm khawmin pawlpi hong makaih in, pawlpi upate le department makaite in na vaihawm khawm diamdiamin tun kum bei ta inah kum thak a ding kigingsa linliana om ka hih manun tuate khempeuh zong Topa in thupha hong pia a, kum thakah ka kalsuanna uah tavuan a la peuhpeuh in lungkim taka, lawp taka nangma na pawlpi a ding ma a pan theih nadingin nangma nasepna ah thupha nong piak ding le lupmun tunga om biakinn a pha zo ngei lote in zong kum thak a muh ciangin nuamin nangma tungah lungdamna hong koh theih nadingun amau inntek, amau lupmun tekah Topa in thupha nong piak ding hehpihna hong ngen ung. Kum khat sung tawntung sumpi piakna, sehsuah piakna ahi zongin nipi sumdon le sumdon tuamtuamte ah kum khat sung tawntung lungkim takinah hong pangsak thei na hih manin nuam ung. Kum sialin ka puahphat uh pawlpi kalsuan zia ding thukhun kikum thei in kum sialin kikum tangtanga hun pha nong piak nuam ung. Kup lohpi-a sep hi loin kikum tangtanga sem ka hih mun mai hong tung lai ding kum sungah zong kalsuan a nuam ding le nangma thu tawh a kituaka pawlpi ka kalsuan theih nadingun Topa in thupha nong piak ding hehpihna kong ngen uh hi. Tua mah bangin hih Christmas hun sung le kum thak hun sunga mun tuamtuam pan hih pawlpi ah nu le pa ahi zong, sanggam u le nau ahi zong zuana Christmas hong sim, kum thak hong sim a kuamah peuh tun ciah kik hun ta ding hi. Amau nasepna phual tektekah lungnuam taka ciah kika ma panga a hun a tun ciangin nangma nong piaksa innkuanpih ahi zongin, sanggam u le nau ahi zong, pawlpi ahi zongin kum a kisap hun, a kilawm huninah nangma tungah lungdam hong ko khawm liailiai thei dingin omna ciatah Topa in thupha nong piak ding zong hehpihna kong ngen uh hi. Tu-in kum thak hong tungta pastor kibehlap ahi zongin, ordination kibehlap ding ahi zongin, tavuan a tuamtuam kipiakna, upate tavuan a tuamtuam kipiakna khempeuh ah a hoihzaw, a phazaw a ka sep theih nadingun Topa in thupha nong piak ding hehpihna kong ngen uh hi. Tua bangin pawlpi sungah na ka sep theih nadingun ka gam ki-ukna zong thupi ahih manin Topa in Kawlgam bup ah ki-ukna makaite thupha nong piak ding hehpihna kong ngen uh hi. Kilem nading deih in kilemna thu a gen hangin thauzang tawi-in thauzang mekinah thau lawng vive tawh kilemna bawl mun tampi om ahih man tua bang thau lawng bek tawh kilemna hi loin thu le la tawh kilemna hong kalsuanpih theih nadingin makai a kuamah peuh tungah a diakin gammong ahi, Zakhai gammong, Kachin gammong, Shan gam, Kayen gam, Mon gam, koi mateng gammong citengah Topa in kilemna hong tungsak a, ko khuapi zaw deuh a omte le gamlai zaw deuh a omte in lungnuam taka biakna kong piak mah bangun amau zong lungnuam takin biakna hong pia thei a, kumpi sunga sep ding a kilawmte, nangma nasepna pan mapan nading a kilawmte ah lungnuam taka ka pan theih nadingun thupha nong piak ding zong hehpihna kong ngen uh hi. Zomite nisuah nitumah sak le khangah a diakin Malaysia a omte lungkhamin tu laitakin am biaibuai a om laitak uh hi. Inn lam ciah kik ding maw, taamsuak ding maw, khualzin ding maw, kithei lo. A masuan uh a kithei lo tampi tak om lai ahih manin tuate masuanah Topa in lungmuanna neih theih nading uh, lungkiatna hanga gamtat siatna a kipan siatna khatpeuh a piankhak loh nadingin Zomite bek hi lo Kawlgam sung panin a pusuak mi tampite Topa in amau masuan ciatah kum thak lungnuam taka dawn thei ding le kum thak nuntakna thak a neih theih nading uh thupha nong na piaksak ding zong hehpihna kong ngen uh hi. Tua mah bangin tuni-a ka neih lai uh Topa in thupha nong piak hi lai-ah pawlpi kipat a kipan hong makaih ka siapa uh Pasian nasem teng hih pawlpi sunga Pasian nasem teng lakah taltak pen hi. Tuni-in kum bei nipi ni-in hanthotna hong piak nadinga geelnate ama lungsima suak khong hi loin Topa in thupha hong pia a, mipi adingin thathak lakna, lungkim nading a kilawmte ah lungkimna ngahin, thasan ding a kilawm munte ah tha ka san theih nading uh, lungsim thak ka neih theih nading uh le tua mah bangin mun tuamtuam, department tuamtuamte bawl lai ding le meeting tuamtuamte ah Topa in hong ompih a, hih biakna kong bawlna sung uh a neihsa tawh biakna, thu le la tawh biakna le a bana tuni sung tawntung ka sep ka bawl dingte khempeuh uh nangma Kha Siangtho in lam nong pia, mihing deihna sanga a cingtak zaw biakpiakna siangtho a suah nading thupha nong piak kim ciat ding deih in Topa Jesu Khrist min tawh hehpihna ngen a mai-ah kong kun uh ka biak uh Pasian aw. Amen. Zingkal pha. Zingkal pha. 2018 a nunung penpen Nipi ni biakpiak kikhopna hong zangsak i biaktung Pasian in minthanna khempeuh a thakin tang ta hen. Tuni biakpiakna sung kihel thei, ama minphatna hun sung kihel thei, a tanu, a tapate khempeuh tung ahi zongin, gam sung gam pua um i pawlpi mipihte khempeuh tung ahi zongin, kum thak tawh cidam lungnuam lawhcing taka lutkhopna thupha hong tungkimsak ta hen. 2018 a dingin a nunung penpen Nipi biakpiak kikhopna sungah gam sung gam pua panin ah a masa penpen hong kikhawm nu le pa, u le nau i um khak leh hehpihna tawh maitang lak a nong din nang uh Topa min tawh hong sam nuam ing. A masa penpen a kikhawm i um khak leh. Om lo maw? A kikhawmsa vive ahih manin ah lungdam mahmah hang. Pasian in lungdam bawl, hun nuam takin hong zatsak mah bangin ah kum thak hun nuam taka i zat ding i thungetna, i lunggulhna hi. Pasian in zong innkuan kim, mimal kim cidamna hong pia in, New Year Eve kikhop ahi zongin ah kum thak ni khat ni kumpite in hong zum hong khaksak ahih manin ah nai khat kikhopnate ahi zongin, ankuang umkhopna ahi zongin, Pasian nasem ordained pastor-te i thupha piak thungetsakna ahi zongin, hih hunte ah pawlpi mi u le nau kuamah khempeuh i kihel kim ciat nadingin le pawlpi upa makaite in zong tua ni an a lim pen khawm leng ut ahih manin ah a nuai-ah na na tu dan uh hi. Kum thak thupha dawhna in zong a pia nuam bangbangin hanciam a kipia thei hi cih zong makaite tungtawnin ah hong phawksak ing. Bible study ah i zaksa mah bangin ah 2018 i pawlpi thubulphuh pen Jesu Khrih ah semkhawm ni cih hi a, mai nipi pan kipan i bulletin tungah tua hong kigelh nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah 2018 a dingin ah i thubulphuh Jesu Khrih ah semkhawm ni cih i lungtang tungah, i nuntakna sungah mun a lak den nading lunggulhna tawh ken Jesu Khrih ah kong cih ciang mipite in semkhawm ni cih tawh nong dawn nangun kong thum nuam hi. Bang hang hiam cih leh i bulletin tungah mu nawn lo ding hang a, i lungtang tungah gelh ding hang a, i nuntakna tawh nuntak khoppih ding i hihna a i kiphawksak nopna hi. Jesu Khrih ah, Jesu Khrih ah, Jesu Khrih ah a semkhawm diamdiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kum bei nipi ni-in ah Pasian i pawlpi thupha hong pia nau ap ding tanu nih nei hi hang. Tua mah bangin a pawlpi tawh innkuan khat ahi dingin hong ki-ap sanggamte nei hi hang. Pasian thupha pawlpi a dingin kicing hi. A nunung penpen nipi biakpiak kikhopna thupha tawh Topa'n hong zawhpih hi. Tua Topa'n minthanna tang ta hen. Nau min ap dingin a masa in Doctor Mung Sian Hon le Nu Cing San Kimte tanu Emma Cing Muan Nei hi ding hi. A nihna ah Pal Dal Do Cin le Nu Man Deih Lunte tanu Lia Vung Suan Don, Lia Vung Suan Don hi ding hi. Nu le pate le nau mai-ah nong pai nang uh Topa min tawh hong sam nuam ing. Pa Dal Do Cinte nupa, a pa uh ahi Sia Tun Sian Dong hong nusiatna hangin ah inn lam va ciah to a, Pasian in dahna kahna kawm pan thupha hong pia inla, inn lam a ciah to hun sungin ah tanu maithak khat hong musak ahih manin ah, i dahpihna i pulak kawmin ah i lungdampihna zong hih lai mun pan a pulak hi hang. Tua zawh ciangin ah pawl sung sanna sungah den ah i lawh Nu Cing San Kim, Doctor Mung Sian Hon innkuanpihnu ahi zongin, Joshua Chian Uk ahi zongin, Emma Cing Muan Nei ahi zongin pawl sung sanna nei kawmin ah Lamzang Tuiphum pawlpi panin ah U Tuang Sian Khai, Daw Cing Kom Mang, Tang Mung Sian Sum, Lia Huai Muan Kim te innkuan zong mai-ah hong pai in ah pawl sung sanna nong kihel nading uh Topa min tawh hong sam nuam ing. Nau-apna ah khutngak thungetna hong neisak dingin ah Pastor Khai No le Pastor Mang Topa min tawh sam ing. Pawl sung sanna ah khutletna hong neisak dingin President pa kikhop zawh kei leh Vice President, Vice President om thei kei leh pawlpi Secretary in ah khutletna tawh sanna hong neisak dingin ah Topa min tawh a sam hi hang. Sanggamte, i Pasian in a omsa pawlpi mite tawh innkuan khat a dingin no tuni in ah pawlpi sungah hong puak hi. Tua ahih manin tuni pan kipan lengna hong tang nawn kei unla, inntek hong tang un. Na pan theihna bangbangin hong pang unla, Topa nasepna sungah semkhawm pangkhawm ding hi hang cih hong phawksak kawmin ah numei kikhopna, khangno kikhopna hong hanciam nading uh tua zong kiphawksak nuam hi hang. Pasian hong piak tanu note min i apna hun sungah nu le pate kong phawksak nop thu khat in ah, Mosi in ah a mite tungah a na vaikhak kammal pen bang hiam cih leh, na tate uh tungah na lup uh ciang ahi zongin, na thawh uh ciang ahi zongin, na tut laitak un ahi zongin, lam na pai laitak uh ahi zongin, Pasian hong itna thu na na ngenngen un cih kammal tuni in ah kong phawksak nuam hi. Pasian kiangah thungetna nei ni. Topa Pasian, tuni in nong piaksa tanu Emma Cing Muan Nei ahi zongin, Lia Vung Suan Don ahi zongin, nangma khut ah kong ap kik uh hi. Pa Pasian, na nasemten amau tungah a khut a ngak ciangin, amau khut siansuah inla, tanute a dingin ah thupha luanna suaksak ta in. Nangma sungah nuntakna thupha a luanna, leitung cidamna thupha a luanna, khanhoih khanpha tawh khankhopna thupha a luanna, pilna cimna thupha a luanna, nu le pa zahtakna, nu le pa thupha a luanna suaksak ta in. Van thupha, lei thuphate a sanna suaksak ta in. Tanote nuntakna, kalsuanna khempeuh nang thupha nong piaksakna hangin ah, nangmah hong lungdamsak, nangma min hong thangsak, minam le gam le lei a dingin na hoih na lian tampi tak a semkhia zo tanute hong hisak ta in. Amau nuntakna a makaih, a pantah ding, a pianna, a nu a pate thupha hong piaksak inla, a tut kawmun ahi zongin, a din kawmun ahi zongin, a lup hun ciang, a thawh hun ciangin, nangma itna ngen pulaklak a, nangma thu tawh na deihna bangin ah a makaih siam, lam a lak siam ahi dingin ah, a makaih ding nu le pate pan a kipan a kuamah khempeuh thupha nong piaksak dingin nangma khut siangtho kong ap uh hi. Pa Pasian, lungdam ung. Nang na pawlpi thupha hong pia in ah, hong kiamsak lo in ah, nangma mi thu um mite, nangma hong it mite mah zong Topa nong behlap toto manin Topa na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni-in Topa, Pa Tuang Sian Khai te innkuan in ah, na pawlpi tawh innkuan khat ahi dingin ah hong ki-ap uh ahih mah bangin, amau innkuan tungah pawlpi a nei Jesu Topa na minin thupha tungkim ta hen. Cidamna thupha tungkim ta hen. A sepna bawlna, a zon a vaina khempeuh ah angel a tupna khempeuh ah gualzawh lawhcinna thupha tungkim ta hen. Nang thupha pia inla, na maipha musak inla, nang a dingin ahi zongin, pawlpi a dingin ahi zongin, minam a dingin ahi zongin, na hoihna lian tampi tak a semkhia zo ngiat dingin amau innkuan Topan thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tua mah bangin ah Doctor Mung Sian Honte innkuan mah zong a innkuan buppi in ah nangma pawlpi ah innkuan khat in mapang khawm dingin hong ki-ap ta uh hi. Topan thupha hong piaksak ta in. Na nasemte innkuan tungah na vangliatna kilangsak inla, na makaihna kilangsak inla, amau honsak ngiat inla, van thupha neltakin sangsak in, lei thupha kicingtakin sangsak in. Nangma na a sepna, amau man kalsuanna khempeuh ah innkuan khut kilen a, pawlpi tawh mapang khawm a, mai a nawt dingin thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah nangma mainuai ah kong ap uh tanu nihte i nuntakna hi ta leh, pawlpi sungah lungdam takin ka san uh tanu tapate nuntakna kim hi ta leh, Topan hong sansak a, thupha nong piaksak ding lunggulhin Topa Jesu min siangtho suangin lungdam hong ko-in na khut ah ngapin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Khutletna tawh sanna hun sak ni. Khai le tun, ko a mailam tengin kong mu hangin ah, i naute zong mipite nong muhpih nuam, tuni pawlpi hong lut thakte zong mipite nong mu nuam ahih manin ah, mipite lam hong nga dih vo. Mipite lam hong nga, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Lungdam ei, Topan thupha hong pia ta hen. Doctor Mung Sian Hon in ah, Mangpau tawh biakpiakna khat a na kipan hi in, khangnote Manglai Mangpau tawh Pasian biakpiakna, Pasian thungetna sungah i khanto theih nang lunggulhna tawh ma a na pang ahih manin ah, tha a pia theite in tha pia in, tha a la theite in tha la a, i kihilcian nang zong nasepna hong pulak ing, ka lungdam. Mission sumpui donna le apna nei ni. Vangliatna tawh a kidim Jehovah Topa Pasian, kum 2018 nipi nunung hun nuamtakin ah na biakinnpi sungah nong tungsak a, na min phatna ding, deihna sapnate nget theihna dingte, hun nuam hun pha nong piak manin lungdamna Topa tung kong ko uh hi. Topa Pasian, hong tung ding kum 2019 sung tawntung le mailam nuntakna sungah Topa minthanna dingin ah hih pawlpi, DBCY pawlpi i nasepna a kizang ding, a kisam sum le paite, Topa Pasian, tu-in ka don uh ciangin nangma minthanna ding taktak suak inla, Topa Pasian aw, tuna hong kikhia sumpui, 500 lai, 1000 laite, 5000 laite, 10000 laite, Topa Pasian, thupha hong piaksak inla, maikum mahmah zong Topa, tuate sangin ah dal khat a khiate na tu-in maikum ciangin dal nih khia in, khangto khangto in Topa na min na gam a zaina dingin hong zang in. Sum le paite bek hi lo, ngaihsutna le ngelna, theihna, kampauna, mukpauna, ngamtatnate tawh Topa minthanna dingin ah, Topa na gam zaina dingin ah kote hong zang in. Hih thute ka Topa Jesu min tawh na khut sungah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. i siapipa Pastor Emeritus hi. Ban nei lo khutme, armless fingers cih thulu nuai-ah i siapipa in hong teel Lai Siangtho mun nih sim nang nei pah ning. Daniel a lian 5 a neu 22 panin ah 28. A khat zaw pen Galati a lian 6 a neu 7 le 8 hi ding a, Daniel a lian 5 a neu 22 panin 28 sim masa ding hi hang. Daniel a lian 5 a neu 22 panin ah 28. Ahi hangin a tapa ahi nangmah Belshazzar in hih thu khempeuh na theih hangin na kiniamkhiat tuan kei hi. Vantung Topa langah na pang hi. A biakinnpi hai le kuangte la-in sabuai tungah nangmah tawh na miliante tawh a zineute le na zite uh tawh zu nekna in na zang uh hi. Theihna a nei lo, a mu thei lo, khua a za thei lo, ngun, kham, sumngo, sik, sing le suang tawh a kibawl pasiante min na phat uh hi. Na nuntakna le na hihna khempeuh a hong uk Pasian na zahtak kei hi. Tua ahi ciangin Pasian in hih laimalte tua khut a hong gelhsak hi. Tua a kigelh laimal pen hih bang ahi hi. Mene, Mene, Tekel, Parsin. A khiatna zong hih bang ahi hi. Mene, kisim thei. Pasian in na gam ukna hong simsak a, a beisak ta hi. Tekel, kitawikhai. Nang a hong kitawikhai a, na lek zo kei hi. Parsin, kikhen. Na gam kikhen kham a, Media le Persia-te a kipia zo hi, a ci hi. Galati a lian 6 a neu 7 le 8. Galati a lian 6 a neu 7 le 8. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. A nungta Pasian kammal hi. I tanciat adin Topan thupha hong hisak ta hen. Amen. Church Choir ngai ni. 2018 kumpi kum khat sung hong kalsuanpih a, mual hong khuppih tung Pasian in minthanna, vangliatna tang den henla, tua thupha mah note tungah hong kizom paisuak ta hen. Pasian kiang thungetna nei ni. Maw Pentecost Kha Siangtho Pasian, meilei bangin hong kiasuk inla, ka kam ka muk uh siansuah inla, ka lungsim ka lungtang uh siansuah in, nangma nong theihsak nop thu genkhia-in ka lungsim sung uah tui bangin a vun nangin hong ompih ta in. Topa Jesuh min suang kong ngen uh, Topa Pasian aw. Amen. A beisa November kha nipi 25 ni, nipi nunung pen zizete meeting Kawlpi a om in ah, tua va pai-in Tahan Tuiphum pawlpi ah hun ka va zang kha. A biakinn uh kisialna het lo in ah, Kawlgam Tuiphum pawlpi 5000 a om lakah hoih pen ding hi ci-in ka lungsim sungah Pasian min phat ing. Hun hong zangsak in ah, kei zong a min a biakinn la hoih si, ka zat loh zaw a kum 20 bang a pai khin ahih manin ah, a min ka gengen leh, kuamah ihmu lote, eite lusu lote, eite ci-a ka gengen leh, nai khat le lang genkhia ing ei. A hiang kuamah lusu om kei e. Ei pawlpi bangmah hi. Tun zong 2018 a dinga a nunung pen genkha nawn lo ding cianga hong gengen mai ding. Na lusuk uh leh ka manteh hong phong ding hing ci-in ah na lungnuam un. Pasian in leitungah sangmang dinga a teel Israel mite Egypt gam panin ah sala kum 400 val a omna uh Egypt gam panin ah hong pai-in ah a tul, a za, a then hong pai, hong pai-in kum 40 khit ciangin ah Kanaan gam hong tung petpet uh hi. Tung petpet in ah gamlak a om lai uh a, a haksatna uh, tui duh dangtak hunin Pasian in tui a piakna, suangpi sung pan tui phulsak a piakna, sa duh ciangun ah vamim a piakna, a gilkial ciang manna a piakna, tua teng phawkin tua pen Jehovah Pasian. Kanaan gam a tun uh teh a khuadakdak uh leh Kanaan mite hau thei-in an nek tui dawn, inn le lo, mun le gam hau thei-in ah a et ciangun, hihte Pasian bang Pasian hiam ci a et uh leh Baal, Kawlkamin Baal ah, Baal pasian, a khiatna hauhna pasian, hauhna pasian. A laikhong aw, ei kum 40 lampi a hong paipih Jehovah Pasian, tua pen gamsung pasian, gamsung pasian. Kawlkam in heu, tawphaya ci om dia ve. Gamsung pasian. Kanaan gam a tun ciangin ah Baal, hauhna pasian, hauhna pasian. Tun i Pasian i khel kul ding hi. Gamlaka khualzin hi nawn lo hi hang. Hauhna gamah, gam nuamah, Khanan gamah om i man Baal pasian i biak kul ding hi ci-in ah mual tung tengah, mun ci tengah milim pasian bia-in, Jehovah Pasian pen gamlak pasian, hia khuapi pasian, Baal pasian. A gamlak pasian uh Jehovah Pasian, amaute a samkhiapa, lam tawntungah thumaana a makaihpa nusia-in Baal pasian biaksanin Pasian in amau zui dinga piak thukham nam 10 zong, hih pen gam sung tenga, gamlaka i om lai-a, i khualzin lai-a ding bek hi, kul nawn kei ci-in a ut bang peuh gamta-in Baal pasian hong biaksan uh hi. Tua laitakin ah Pasian in kamsangte na zangin, kamsangte Elijah a kipan Hosea, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, kamsangte na zangin ah, tua laka kamsang khat pen kua hiam cih leh Jeremiah, Jeremiah kamsangpa hi. Ka mite aw, gamlak pasian, no hih tak hong tun pasian pen hih lai-a zong na zuih ding uh, na up ding uh pasian hi. Baal pasian na biaksan hong kileh kik un ci-in ah sam kik a, amah pen Jerusalem khua panin ah ni tumna lam, sak lam, tai thumna va gamla Anathoth kici khua pan hi a, khuaneu khat pan. Ahi hangin ah a mite in ama thugen um loin, tua bek tham loin ah amau lakah kamsang zuau thei, kamsang kineih tawm, Pasian sawl lohpi a kamsangte hong piangin ah bang ci uh hiam cih leh, Pasian hih gamlaka Pasian pen hong cing hong kem Pasian, bangbanga na om hang un ah daihna, daihna, nopsakna hong pia ding hi ci-in ah mipi zaknop dingin kamsang uh hi. Tuate in ah Jeremiah gen, ka mite aw, gamlak Pasian, Jehovah Pasian kiang na kileh kik kei uh leh gimna na thuak ding uh hi. Midangte salin na om ding uh hi ci-a a gen pen, hei nang, na sep ding a om kei leh na khua, Anathoth khua ciah inla lo kho in. Tua bangin gen ken ci-in ah zuau thei kamsangte le Jeremiah a langah hong kido in, tua bek tham loin a mipite in zong ama thugen zui thei loin a om ciangin ah khasia in a bawlsiatna uh, dum sungah a khiatna uh khasia in kap, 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 kap in Jeremiah kamsangpa pen kahneh kamsangpa, the weeping prophet, kahneh kamsangpa kici. Kahneh. Hih Jeremiah thu ka ngaihsut simin ah ka phawk thu khat om hi. Aman hih zahta mi namte it a, a khitui luang a kap, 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 kap a, kahneh kamsangpa kici liang a, kei e leh ka minamte adingin khatvei beek ka khitui a luang ni hiam ci-in ah kei le kei kisit hi ing e. Teh tham het lo, gentak het lo hi napi-in ah ka phawk khat om a, tua pen bang hiam cih leh, 1982 kum-in ah Zogam bup, Zomi Baptist Convention, tua lai-in Zomi khempeuh saklam khanglam i kipawlna, tua thu kikupna khat om a, tu-in ah 1999 kum ciangin 1899 Sangmang hong tung, Sangmang Carson te nupa hong tun kum 100 cing ta ding ahih manin, ei Zomite in zong ngaihsut khat nei leng hoih lo ding hiam ci-in ah kikupna om a, tua hi leh nei mah ni ei. Mai kum a kipan 1983 kum a kipan ah kum khat in ah palai 100, 100, 100 sawl in ah Zogam bup Khazih a ding cih siman keng gelna nei ni ei ci-in ah kikupna om hi. Tua laitakah i Zomi le i Chin mah hi lo ven cin, Tedim lamte in bang ci hiam cih leh, tua om ding ahih leh Zomi Baptist Convention in nasepna ahih manin ah a min ding Zomite Mission ci ni ci-in ah thu sung uh hi. Ahi zong kikum, kikum, kikum in ah a tawpna ah bang thu hong puk hiam cih leh, Chins for Christ in One Century. Chin Zomi nam bup kum 100 sung in ah Khazih a ding i hih nang ci-in ah kikhensat hi. Thu puk hi. Tedim lam, Tedim Baptist Association, Tonzang, Tedim lamte in ah hih banga ZBC nasepna, ZCOC ci lo a, CCOC, Chins for Christ in One Century ci ni leh ko hong kipawl kei nung ci-in ah nuak hi hang. Sum zong pia lo, palai zong khah lo, pai lo ding. Tedim Zo pai lo takpi in ah 1983 panin 84, 85 kum thum sung kei ZBC thuvanpi, thuzekpi tavuan ka lak ciangin ah 83, 84 January kha in ah Kansau, Tonzang gam Kansau zang ah va pai-in Sia Pa Ni Maung, Siamah Man Niang, Man Khan Niang va pai-in ah tentan va pia-in ka ciah suk ciangun ah Tedim ah tam hi ung. Tedim pawlpi upate in ah nitak an hong nekpih in, nitak in ah mipi biak kikhopna nei in ah, tua lai-ah hun hong zangsak uh hi. Ka lungsim sungah, aw, Zomi le Chin, hih hanga Tedim mite mission nasepna sungah i kihel loh, Pasian in hong awi loh zia ding, Pasian in dik hong sak loh zia ding ka lungsim sungah hong phul, hong phul in ah thugen thei loin tawlpi khat pum din hing, ding mawk hing. Ka lungsim hong khoi-in, ka mite aw, ka mipihte aw, ka sapihte aw, Ei kihel loh hangin ah Pasian nasepna CCOC mainawtpih ding hi. Ei kihel kei lehang Pasian thupha tan ding hi hang cih ka lungsim sungah vei ka hih manin ah thu gen thei nawn lo hi ing ei. Tua kikhawm dihdih hong om, Sia Nang No a om hiam aw, Sia Nang No phawk ngel vengin. Tuate tui hong pia Mangkangte, tui engineer, tuang kikhawm ngel ven. Gen thei lo hi ing ei. Jeremiah gen tak teh tak ding ahi mahmah lo. Ahi hang ka vei, ka mipihte CCOC nasepna kihel kei lehang Pasian thupha tan ding hi hang, i minam bupin tan ding hi hang cih ka lungsim ah phutin, ka dah suakin, ka khasiat suakin pau thei lo hi ing ei. Tom gen leng, tua kikhopna man ciangin ah Tedim pawlpi upa hon khat hong kimuhpih in, tua lakah hong nusiasa Vuanduk Ginza Cin, hong nusiasa Bu Zelman, ya, nugu pa mah tawh. Nugu na om hia? Nong ding dio. Na pa tangin. Tua gelin bang ci hiam cih leh, Sia En No, tua zah lianga na vei ding sa keng. Hong kikum kik ding hi ung, Tedim gam. Kihel lo, bit om thei lo ding hi, i minam bup a i sepna hi. Zomi le Chin tawh kidek in ah, kikang in ah, Pasian nasepna ei kihel loh ding, ko zong hong kikum kik nung ci-in ah hong kikum kik uh a. Tedim gam panin ah a mai kum ciangin ah kihel dingin hong khensat uh hi. A tua kum bei ZBC EC ciangin ah Thantlang a kibawl a, TBA Secretary tua lai-in Reverend Son Khua Kham hong nusia, i pa masa Sia Kham, Sia Son Khua Kham, Sia Vial Thawngte pa. Lawmten dongin ah, Sia Kham aw, no TBA te dinmun koi bang hiam? Hong kihel lo suak ding na uh hiam? Kihel ma nung e, khensat hi nung e. Tua hi leh na sum uh kum khat tak nong piak loh uh nong pia ding uh hiam a cih teh, Sia Kham in, leibak cu pek ding si lo pei maw? Leiba hi ven piak lo a om hoih mawk ding hiam ci-in. Tua pen i lawmte lungdam khut beng. Bang hang? A sum le pai pen Pasian kam ngaih dah lo in ah kingah hi. I lawm Thantlang lam, Khalkha lamten a neih loh nangawn uh gamlak ah va pai in thu ngen in, Topa Pasian aw, CCOC ka sumpi ding thupha hong pia in ci-in thangsia in sakhi man in a sakhi a luang a pia uh hi. Mi kisuk dan, kisuk a piak dan. Ka lungdam, Pasian in Tedim gam hong kihelsak in ah, hih minam bup, Zomi bup nasepna. Hih bang ka ngaihsut kik ciangin ah lamdang ka sak khat om hi. Bang hiam cih leh, CCOC nasep nading a 1983 pan a 1999, kum 100 a khupna Khalkha khua ah kum 100 cin sivuai kibawl a, tua sungah Tedim mi le i lawmte sagih, luang sagih kikham hi. Mi sagih si hi. Tua mi sagih a si lakah Tedim mi nga, i lawmte nih. A masa penpen hong nusia Cin Khua Thawn, 1985 kum. Vung Khan Kham, 1986. Ngai Za Siam, 1988. Niang Lam Kim, 94. Kap Cin Khai, 96. Luang nga, luang sagih. Aw Pasian, ka sum bek uh hong deih loin, ka tha ka ngal bek hong deih loin, ka luang uh, ka nuntakna uh hong deih na hihna phawk ung ei Topa, hong zang lai o, ci-in ah Pasian kiangah thu ngen ki-ap hi hang. Tua zah khat mah in ah tun Pasian in thupha hong pia in, Cin Khua Thawn a khua tungtuang, a pa ei mi, a nu Kachin, a sihna Paletwa, Paletwa i sanggamten ko Tedim mite, ka nu ka pa uh hi. A nuntakna hong kham masa, a nuntakna hong pia masa Tedimte hi ci-in ah tu dong Tedim Baptist Convention ah hong kizom, hong kipawl uh hi. Khatvei hih laitakah tentan om a, a lungsim uh lak ka en nop si leh ZBC gambup muhna sudang pana ka et cianga, hihte Paletwa gam mah kipawl le uh, GC sauvei khom zaw ding hi cih ngaihsun ka hih manah, ngaihsun khial uh teh. Tu kum 4 kum 5 Tedim Baptist Convention na om uh phamawh lo hi. Ahi hang a tawntung a dingin ah na gam na liu a na mite mah uh tawh Paletwa Baptist Association mah tawh kipawl un ci-a ka gen leh a makaipa khasia in ah ko ka khensatna uh, khiatna nei a ka khensat uh hi. Nuntakna hong pia masa pen Tedim mi Cin Khua Thawn. Hong gen ciang kei zong nu e, hoih tuak kei ve, ken khiam ni ei ci-in ah. Tuate bel thumuh kawikawi ne kong gen hi ci-in lem kik hi. Tu dong mah mailamah Tedim Baptist Convention tawh kizop ding lunghiang nai lo hi ei te. Khauh peuhmah hi ei. Nung deuhin Sia Khual makaihna tawh hih takah mi 50 tang ding tentan hong pai uh a. Tu dong mah, tu dong mah Tedim Baptist Convention. Tua bangmah in ah Kanpetlet ah pawlpi khat ko kiangah nuntakna hong pia Vung Khan Kham, ama omna convention a ut ung ci-in ah pawlpi no khat om a, ken bel i secretary pa Sia Mungpi kiangah, Sia Mungpi, hoihtak ngaihsun un aw. Tawlkhat sung i kep phamawh loin, ahi hang sauvei pian i ngaihsutsak kei leh hoih lo ding hi ci. Ut vet lo hi. Tua teng kong gen dihdihna pen Cawng Gian Lut na ci mai unla, bang hanga Jeremiah kap hiam? A kah neh prophet. Kahneh kamsangpa kici hiam? A minamte a dinga vei mukhol lua Pasian in hihte kikhel kei uh leh hih kamsang zuau theite in ka mite natna thupi san lo a, a natna uh thupi don lo a, dam ei, dam ei, daihna, daihna ci-a daihna om kilkel lo. Kei kiang kileh kik kei uh leh salin tang ding uh hi, saltang ding uh hi. Gen, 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 gen. Ngah lo. Baal pasian biaksan, Jehovah Pasian nusia. A gengen mah bangin ah Topa Jesuh hong suah ma BC 586 kum tak ciangin ah, hia saklam pan ah Babylon mite Nebuchadnezzar hong khangin Jerusalem hong simin, biakinn susia in, kulhpi susia in, halin, tua bek hi loin ah Judah mite a lomlom, a lomlom ah ciahpih, ciahpih, ciahpih in ah Cion-bo ah saltang uh hi. Tua lakah i theih ngei Daniel le a lawmte thum Pasian in saltangsakin Babylon gamah om uh hi. Babylon gamah om ciangun ah amau zong daihin lunglengin Jerusalem, Zion mual tunga Jerusalem biakinn phawkin an ne zo lo, tui dawn zo loin om a, Late 137na ah Elijah lasaknate Babylon gun gei hial hek kung tungah i khai a, an ne zo lo, tui dawn zo lo in ah Zion mual tungah Pasian i phawk a, maw Pasian, maw Zion biakinn, kong phawk kei uh a kong mangngilh uh leh ka awng uh awktawngin hong koih in, pau thei loin hong koih in. Khitui an nekin ka nei uh a, Jerusalem ka ngai uh a, ci. Late 137na. Lengtung Kamphen hong kikhawm hiam aw? Amau bel lasak siam in ah, la sa le uh la ngaihpi suah in, By the rivers of Babylon, by the rivers of Babylon, sa kei. Tua sang a hoih zaw. Ahi hang lunglen la, saltan la hi. Maw Jerusalem, maw Zion mual tunga biakinn, tua hun laitakin ah Jeremiah mah in ah laikhak khat at a, Jeremiah a lian 29 sungah, maw saltang ka mite, lungleng khuangai kei un, na omna khuapi uh puah unla, inn lam unla, zipi unla, na tate uh mokha unla, na khuapi uh phattuam nang bawl un. Pasian in hong nusia lo ding hi. Tua banga lai a khak. Lungleng khuangai kei un. Lungleng khuangai kei un. Pasian hong khuanpiakna hi. Nuamsa unla, khuapi puah unla, inn lam unla, kipi kiteng unla, noptakin ah tua khua va luah un ci-in ah laikhak a. Ahi hangin a nuamsa ngei loin saltangin Babylon kumpite in ah Chiba gunpi gei-ah lo khawh nading a nuam mahmah mun, gam hoih, gam nuam pen a pi-in ah lo kho zo lo, lungleng khuangai-in, cih nang thei loin om uh a, Aw, Jeremiah kamsangpa hong cihcih hi mawk e. En, Jehovah Pasian pen gamlak Pasian, kum 40 Pasian, Kanaan gamah Baal pasian i cih pen hi kei e. Jehovah mah hi e ci-in ah amau le amau hong kiphawk tawm in. Tua laitakin ah Babylon gam a uk, amau Jerusalem pan a, a sam a ciahpih pen Nebuchadnezzar kumpipa hong si in ah, a tapa Belshazzar, a tapa Belshazzar. Ni khat ni-in ah Lai Siangtho siamte na gente hih pen pawi mawkmawk hi loin, amau a miuta nih National Day, National Babylon mite minam ni hi a, pawi bawl in ah mi 1000 sam a, denai Lai Siangtho simna, lasiamteng lasakna, mi 1000 sam in lungdam takin ah i Lai Siangtho in ah a zipite uh, a zineute uh a vekin sam uh a ci sese vo. A tua zong bang at kul hiam? Pawi bawl uh a, au au sa in lungdam a, khuaphawk lo a a om laitak un Belshazzar kumpipa tho in ah, ding in ah, khawl dih o guai, ken ka mangngilh khat om ei. Ka pa Nebuchadnezzar in ah Jerusalem a lak laitakin ah biakinnpi a biakna hun bek a kizang khamhaite hong keng ngel ei. En bang a mang ding? Tuni-in zu i nek na kei ding maw? Va la ning ei ci-in ah a khamhai la-in tua tawh zu ne in a om uh hi. La sa in lam in a lasak pen uh bang hiam cih leh, a nuam in bang a nuam bel hiam? Zualam lensial ki le khuang nuam e ci. Sak e. Tua a saksak laitak uh a, a kawng uh en leh ban nei lo, khutbom khutme kilang in ah lai hong ki-at. Kumpipa in mute lamdang sa bang hi mahmah ding hiam? Koi, lai theite, aisante, thusuak ngahte hong kikhawm uh ci-in ah sam a, sim dih uh, hia lai. Bang a cihna hi a, bang kua a thia bang hiam ci. Sim en en ta leu thei thei lo. Sim thei lo ci lai e. Na sim thei uh a, a khiatna na thei uh leh thupha thum kong pia ding ci. Khatna, kumpipa puantual san kong silhsak ding hi ci. Kumpipa puantual, ei Lai Siangtho sa a san, purple, kong silhsak ding hi. A nihna ah kham khi kong pia ding hi. Ei Lai Siangtho sungah kham khi ci e. Kawl Lai Siangtho sungah suai saluai ci se hi bo, suai saluai. Kham khi nelkai hong gen ning. Ei Zomite lakah kham khi nelkai pahtawina a ngah mi nih thei hi ngei. A dang zom kha ve ka thei lo. A yang mi nih. Khat pen kua hiam cih leh Tonzang ukpipa Pu Hau Cin Khup. Nidanga Pu Hau Cin Khup min a ki-atte a buai pen KSM, KSM. Ahi KSM a cih bang hi dia ci a ka lot leh, Hih bel maw mi kim in ngah zawh mahmah lo. ကျပ်တရီစောင် ဆွေစလွယ်ရမင်း khamnelkai ngah kumpi hi liang zaw. En i theih loh hang min hong zahtaksak, hong tungetsak peuhmah uh hi. ကျပ်တရီစောင် ဆွေစလွယ်ရမင်း KSM. A tapa Pu Mang, Pu Pum Za Mang takteh ATM, U Pum Za Mang ATM, U Hau Cin Khup KSM. ATM bang a le cia ka dut le အမှုထမ်းကောင်း tua takteh na dau leuleu hi. A dang a ngah khat pen kua hiam cih leh Khuasak khua ah Siapi Pau Za Kamte pa Bu Pau Cin. Tonzang innpite bel ken zong kun ngam lo, mu nuam hi zong ci ngam lo, en ngam lo. Ahi a, Khuasak a pen tentanpi a ka pai leh a tate Sia Max Vaipum in ah, Sia Nu, ka pa ဆွေစလွယ် ngah na mu nuam hiam ci a lai. Mu nuam hi zong ci pah lo. Ama ngah hi mawk maw ci-in phat theih phat maw phat in ah hong la kai ve. Hong la le tua ei zang khatte pawl hi lo. A okna om hiam aw? Suai khi. A kimkot ah zang tampi, a nelkai tam pai takpi hi. Tua tun khawng hi lo. Tam a khawng ngel kei dih uh hia. Mu hi ngei. Belsia in ah hih lai a sim thei, a khiatna a thei na om uh leh, khatna kumpi puansilh ding, khamnelkai ok ding, hong pia ding. A thumna, ka gam sungah ukna za, a khatna bel hi thei lo, a nihna hi thei lo, a thumna, a thumna hong pia ding hing ci. A tua deihna zong hi ding, zong simna min a, bang hi a, aitawi, khongkhai, magician, aitawi, mawsaya, sin kei sam uh, suah thei lo, gamlum kei. A lian 5, a neu 10na. Tua laitakin kumpinu hong pai a, a nu, bang e na gamlum kei na uh ci. Ia taka lai a et leh na tang semsem a lai, na kitel semsem, thei lo semsem lai. Kumpipa lau in a maimual a kici. A maimual kei a. A nu in ah, bang ciang nang na maimual hiam? Kuamah sim thei om lo a, bang hiam cih thei lo ka hih manin ah, hia ban nei lo khut mete lai at pen lamdang a sa hi. Aw, ken hong gen ning. Na pa Nebuchadnezzar khatvei mang man hi ei. Mang a mat leh a mang a man thei nawn lo. Ai a lungsim sungah lau den, phawng den ahih ciangin a mang thei lo. Mang khat man thei lo, a mang man pan thei lo hi mialmual ahi ve. Tua laitakin ah Jerusalem pana sala hong pai Pasian mipa khat om a, tua pen Daniel ahi. Gen kizom, gen bel Daniel a cih pen Dani, Daniel, Daniel, Pasian. Pasian pen kei thu hong khenpa hi. The Lord is my judge. Pasian pen kei thu hong khenpa hi. El, Daniel. Tua pa om hi vaw. Samsak lecin hih na pa mang thei lo nangawn, a mang man pan a thei nawn lo nangawn, tua hi ei na mang, a khiatna tua hi ei ci a gen thei mawk a. Tun zong samsak mawk ve, hih a thei lo teng na pum nawn nawn hangin a ci. Ei, tua bang om maw, va sam, va sam. Daniel. Danzila. Nang Danzila na hia? Hi mai ngei. Tun hia taka lai om pen kuamah ka aisan, ka mipil, ka thusuak ngahten sim thei lo. A khiatna zong thei lo. Nang na sim thei ding hiam ci a dot leh, e, sim thei e. Hia pen ka Pa tai vele ci mawk. Ka Pa, vantung ka Pa. Sim thei ing. Hih lai-a khawng zong a buaihuai veve. Tuni-a Bible study i neih mah banga Falam ah, Falam pawlpi ah ka om sungin ah Bible study om a, Zawm ah Lai Siangtho Sia Hre Kio in hilh a, a mipite dong, Zawm ah Lai Siangtho kua at ci a, thei lua, Paul, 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 amau Paul, Paul uh mah tawh Paul. Ziangtin nan thei, bangci theih na hi ua ci. A kut nganin, a letzi in ci pong mawk ve. A letzi in, tua peuhmah hi thei lo ding, Paul uh letzi hia bang om nawn dia. A letzi in. A hiang Danzila in, thei ing, ka Pa letzi hi, ka Pa at hi. Tua hi leh hong sim inla, a khiatna hong gen dih in. A khiatna hong gen dih in. Aw, hong sim ning ei. Mene, mene. Mene, mene. Meni hi lo ai maw, Mangkam hi lo ai maw. Koi mene ci sua hong muang keng, Mangkam suan uh teh. Mene ci dih vo, nih vei. Mene, mene. A khiatna bang hiam cih leh, na kumpi gam hong kisim zo a, a tawpna, na kumpi gam beina hi ta hi. Your kingdom is numbered. Kisim a, a nunung pen hi ta hi. En bel i simte khat, nih, thum, li, nga cin to sim hi ve maw? A tam lama sim. Ai Pasian simdan to sim lo in a countdown suk sim hi e. A kumpi bangtan vei zang ding ci a man thei ciang a, a sim, a sim leh nga, li, thum, nih, khat, bem, tung ta hi. Buai. Pawi laitaka buai. Lungnop ding laitaka buai. Thu nih phawk ing e. Khat pen, Leipi ka om lai-a ka pawlpi upate hong gen hi vaw. E maw siapa, ka khua uh ah, a khua bel gen dan in, taklam bel hi kei. Ka khua uh ah mi khat in a inn lam uh in, sikang kilam zo nai sam lo ci a bim ah, zo a ei cin, inn zawh pawi, bawl la sa kikawi lam. Tua le nupi kam nam khat meila tawh ciah phot ni cia cia le a bikha bikha mawk in a inn uh kang hiau hi ei ci. Buai laitaka, nopsak laitaka buai. A dang khat bel ka khuavengte uh hi e. Kanyi, Kawlpi panin ah Tamu lam pai leng Kawl khuano khat. Mopawi bawl uh. Mopawi bawl uh in ah a thuk ding a, tua kumpi teng nusiat thautang hi tantan phate pawl. Tu tanvei ging lo a, zong a ging thei nawn kei inteh ci. Thuk a phut mawk uh e. Thuk a phut in a na hua nawn le tua ging thei lo ci, phang ci. Ging in a sawm a sim a si uh hi e, ka khuavengte uh. Nopsak laitaka buai om thei pek mah hi e. nuam ding, hun hoihtak zang ding. Belsei ah, guai aw, khamhai zang in ah, zu dawn ni, nuamsa ni, auau sa ni ci-a om kim lai. Tua lai thupha zong hi lo. Na kumpi gam hong kisim a, nambat a tawpna tung ta hi. Mene, mene. Zingah ni khat nei lai, thai-ah kum thak i lut ding ciangin ah, guai, i biakinn sungah lai hong ki-at kha leh bang hong kici tam? Pawlpi siate, siamahte, pawlpi upate, pawlpi mite, mene, mene hong kici kha ding hiam? Ahih kei leh i inn ah, inn kawm tungah tua lai hong ki-at leh, no innkuan bel nopna sa kha un ah, a paipai hi uh ci ei, hong kici khak ding. Mihing, mimal nuntakna, nang le kei nuntakna, tua lai hong ki-at ding hi leh bang hong kici tam? Your days are numbered. Na khan kum hong kisim suk a, count up, count down, hong kisim suk a. I Lai Siangtho sim leng maw, i lungkiat zungzung hun om hi ei. Bang hang? I nuntakna tom gen peuhmah. Late 90, tanglai a lian bel Topa, leitung khempeuh nangma bawl hi a. Gen suk, gen suk. Ko mihingte nuntakna mitphiat kal bang hi a, tuikhu bang hi a, i nuntakna a tomzia. Tua ahih man Sam laphuakpa, hih mun bel Lai Siangtho kanten Mosi at hi, Mosi phuah hi ci uh a. Pilna ka neih theih nangun, ut banga ka tuah peuh a kampau, ka tuah peuh a gamta, mawk gamtat, thu tawh nungta lo a, ka ut banga ka gamtat loh nadingun, pilna ka ngah nangun, ka hun uh a tom lam hong phawksak in. Ka hun uh a tom lam. Husan khat bang, mitphiat kal bang, Jakob in ho, tuikhu, lopa, a tamei nuntakna tomzia a kigenna. Lungdam hang, kum thak lut ding. A yang khat lamah i phawk ding, i khan nam hong kisim, hong kiciamteh, hong kiciamteh a, i hun a tom lam, a tom semsem ahih lam phawk dih ni. Job ah in ho, a lian 7. Ka nuntakna uh tom lawmlawm a, siamgante siamtang lot bangin, hih lamah lawn, hih lamah lawn, cet, cet, cet cia, ka nuntakna uh tom kha kal bek hi. Siamgante siamtang bang hi, ci ci ciat hi. Kum thak i lut ma-in kong it sanggam, tuni tak maw, zing ciang maw, tung ngiungeu inla, Pasian thu ngen dih in, thu ngen dih in. I nuntakna hong kisim, hong kisim suk, hong kisim suksuk hi. A nihna e leh, a khatna lamet huai lo, dah huai ahih man, a nihna Sim dih o ci. Sim e. Tekel. Tekel. Hei, khat vei ci leuleu ni. Tekel ci uh. Tekel. A masa pen Mene, Mane hi lua hi. Mane. Sa cian de. Mane, Mene, Mene. Tua ciangin ah, a nihna Tekel. Tekel pen tawi hong kikhai a, na lek zo kei hi. Tawi hong kikhai a, na lek zo kei hi. Tua mahmah hi ve aw. Nang le kei in tu hithiat in ah Pasian tawh kizomin, Pasian deihna ka zuih bangteng, ka zuih zawh loh bangteng, ei le ei hong tawi kikhai leng deih piak mawk lo in ah, ahi bangin khai leng lek lo kha ding hi hang e. Tua takah Daniel in bang ci hiam cih leh, no maw, na pa Nebuchadnezzar in ah Pasian phawk loin Pasian simmawh ahih ciangin kum 7 sung tawntung gamsa suak a, nilim nuai-ah, guahzu meikai nuai-ah, bukna ding nei lo in ah gamsa bangin om a, lopate ne hi kum 7. Nang zong tua bangmah in ah a hoih lo gutate, zi tam neite bangte ci lo, a mawhna lian pen na kiphasak a, Pasian na langpan hi. A neu 22na, na kiphasak a, Pasian na langpan hi. Mawk aw. Ei Zo minamte lakah hih lai hong ki-at ding hi leh bang hong kici tam? Christmas ni-in ah Doctor Lian in ah bawngkuang siksan a, a masa penpen tengkhansa thuhoih i sin dingin ah kiniamkhiatna hi ci. Zomite Pasian thupha ngah tak dingin ah i kiniamkhiat hiam? Tua kiniamkhiat i gah khat pen bang hiam cih leh, zahtak dingte zahtak theihna. Rom a lian 13 ah, pahtawi dingte na pahtawi un, zahtak dingte na zahtak un ci hi. Ei tua ci lo hi hang. Zomite bang hanga kisu luilui a, kitawng luilui a, kipawlna khat nei ni ci leng kitam. Facebook sungah en leng mimal nangawn a a kitawng. I khut kimu lo i ciangah i khut a tung lo bek. Zahtak dingte zahtak thei lo minamte hi hang e. Pasian hong piaksa siamin siam ta kei leh, pilin pil ta kei leh, Pasian in hong piak i gam makaite zahtak ding hi hang e. Mi zong ei sang pil veva zaw tuan kei uh e. A gam makaite uh zahtak. Tu sawng teng bang America ten a tamrate uh a sih cianga a vui dan uh, a zahtak piak dan uh, George Bush si a tamra teng uh, a zite tawh a gam makai teng uh tu ngiungeu. Lipkhaphuai zahtak pia uh hi a tawpna. En tua ci loin hih gam makaipa koi lai-ah thanem hiam, koi lai-ah ka gensia thei ding hiam cia. I tua cih leh amau lah thupha ngah lo ding, i minam in thupha ngah lo ding hi hang e. Pasian in a ihmut kala a kiteel hi lo, a lusuk kala a kiteel hi lo, Pasian thei ma a kiteel. Hong piak i makaite a thanemna om leh thungetsak, I hilh thei gen thei diam li gen. A hiang zahtak. December kha ni 7 ni-in ah, 1984, 86, 88 sung tengah Tedim sangpi a tan 10 matric a kah kha tengin ah a siate uh pahtawina pia uh e. Pahtawina pia uh e. A sia teng khamtung pana sam hotel tungsak hoih taka siate nong la hilh sunah kong kam khial kha kuam le hong maisak un. No hanga ko hih cianga tung hi ung. Ei pawlpi sungah hiah Sia Mamang, Sia Thang, Sia Mang Tung Thang, Nu Zing, Zam Nu, hiah Suite, Suite ka gente phal lo pian ei tam. A dang tampi hong pai uh e, pawlpi tuamtuam pan. Amau hun lai-a siapi a sem ngei, Siapi Van Ci, Siapi Thang Za Tuan. A sia teng uh sam e. Ka mawh ka khelhna om dong maisak un. No hanga hih cianga tung hi ung ko, lungdam ung. Thupha hong pia un cin. Sia Van Ceu thupha piasak uh hi. Tedim kama thupha hong pia kei nu e. Hih zah donga siam maw? Thupha pia, cidam ludam na pia in, sinpil lungpil na pia in, hinsawt khansau, cidamna khansauna na pia in, a sep a bawlna uh a ci thupha nam bangzah a thupha ngah huai, bangzah a cidam huai. A ban zom zo le hang ut hi ngei. Bang hang? Tua laitaka sang naupangte khat in a thugen ka lungsim hong sukha pen, nute pate in a tate uh, a tanu a tapate uh tan 10 hong in lungdam ko in, ni khat zong lai a hilh kilkel lo pastor teng, tua bel ka thangpai pian ahi ve. En pastor kim lai lai va bang ci hilh mah ding mah tawh. I tavuan lo mai sia phot. Pastor te sam a sap ding mah uh. A iang a sap ding a kilawm siate sam kha lo hi. Lai hilh a, a hun, a pilna, a siamna a zang a siate aw mangngilh kha uh hi. Siate aw, ka mawhna uh hong maisak in. I pawlpi sungah Pi Niang kikhawm thei lo mah tawh, Pu Khup, Pu Dal Khup. En i pawlpi sungah Pasian hong piak khansau, tu le ta, tu sawn mung a iang kei a dinga ka pawlpi mi bek hi lo in ah, ka sia tan 6, tan 7 Manglai hong hilh. A Manglai hizah ka siamna mawk pen siapa hi ve le. A tua bang kikhol toto i zahtak dingte ka cihnopna, tekel tawi hong kikhai a, na lek kei hi, na kiphasak hi, zahtak dingte na zahtak kei hi. Gen le thugen kizom vet in ah, i zahtak ding pastor-te, i pawlpi siate, kum 50 Pasian nasepna cing lo tak lopi mah in kum 50 ka pha. Ka gen ngam ngei lo. Tuna pen Pastor Emeritus, Pastor Pu Kai Cia, ken gen kei leng kuaman gen ngam lo ding. I pastor-te zahtakna Tedim mi sungah tawm hi. Sia Khum Mung na phawk lai hiam aw? Nitak khat hia hun hong zang nai ve. Pawlpi upa a khawl dingte ni hiam aw? Aman phawk lai kha inteh. Bang ci hiam cih leh, bang hanga minam, ei minamte in thupha ngah lo hiam? Khalkha om ing, i lawmte in a pastorte uh zahtak hi. A thupha ngahna uh tua hi ding hi. Na phawk kik nai na gen. Nidang in ah, Saizang nuamsa ing, ciah nuam ing ka cih leh, ka nuam nawn lo teh ciah nuam keng, ka nungai hi khong ing, ci ai ve. Saizang ngai ka kisa ka nungai hi khong ing. Tua tawh kizom a hong gen. Phawk lai. Aw. Ka gen ding hun hi ta hi. Ken gen ngam kei leng kuan gen ngam ni. I pastorte zahtakna kileh pha dih ni. Zahtak khang ei pawlpi ka gen nopna bek hi lo hi ei tua pen. Zomi Tedim mi buppi in ah i pastorte zahtak dan hawmtho huai hi. Sum le pai, nik le puan, silh le ten, nek le dawn hong pia un ka cih nopna hi lo hi. Pasian na it man un nong piak uh tampi ka ngah uh a, a hiang tua sanga lephuai zaw ka sak pen i pastorte zahtak dan. Bangbang hi ta leh a thu mang phot ding. A kicin lo nan le siapa tua ci zaw deuh leng e, tua ci leng e cin kikhum khawm lingling le hang pawlpi nuam, pawlpi cidam i cih tua hi. Bang hang? Saul kumpipa in ah a tapa lawm it pen David thah dinga zon kawikawi cia, David a lawmte bukawi bukawi. Ni khat ni teh Saul kumpipa omna kawhawm sungah va pai in ah a puantual va at in, a lawmte in that pah lel in, that pah lel in, vai tam e. David kampau, Pasian sathau nilhpa tungah ka khut ka nga kei ding hi. A puantep la, Saul in ah galbawl lailai cia, ka pa aw, pa ci zen hi. Ken hong that nuam leng ka khut sungah om hi teh, en in na puantep. A hiang Pasian sathau hong nilh ahih manin ken bangmah cih lo hi. David nuntakna, Israel mite a cinzawhna, tu banga a kepzawhna, a cinzawhna, tua lungtang hi. Leitung mun khempeuh ah om Zomite thupha i ngah nangin ah, tawi i khai nangin ah, zahtak tuak i gam makaite, zahtak ding ahi i sia masate, zahtak ding ahi i pawlpi siate, zahtak photphot dih ni. Late 105 sungah ka sathau nilhte na sukha kei un. Ka siampite tungah na na sukha kei un. Late 105. Tua ahih manin ah tawi hong kikhai hileh i lek zawh nangin kiniamkhiatna, zahtakna nei dih ni ci. Pasian in bang tawh en ding hiam cih leh a Lai Siangtho sungah hong piak thukham, thukham nam 10 tawh hong teh ding hi. Thukham nam 10. Khat veivei i khengval luat khakna zel pen gupkhiatna i ngah nak leh thukham zuih ding hi vet kei, zat ding hi kei, thukham in hong gum zo kei. Hi mah e, gupkhiatna i ngah leh thukham in hong gum zo lo a, a hiang gupkhiatna tawh thukham a zui dingte hi. Tua hang a Topa Jesu in thukham susia dingin hong pai ka hi kei hi. A kicingsak dingin hong pai ka hi hi. Tua ahih ciangin i nuntakna ah thukham le Pasian deihna bang a nuntak ding masak loin ah ei deihna ei i ultung lua kha hiam cih tawi hong kikhai in ah. Tena Lai Siangtho simna a nihna Galati lian 6 ah bang ci hiam cih leh, note in na ngaihsun khial kei un. I Lai Siangtho masa pen Khup Topa hong teisakna, note in na ngaihsun khial kei un. No le no na kikhem kei un. Bang hang hiam cih leh Pasian in thudon lohnate mang ahi kei hi. Pasian in nawlkhia hi, Pasian koih mang lo hi. God is not mocked. Thusim lohnate mang hi lo hi. Tawi hong kikhai a, na lek kei hi. Bang hang hiam cih leh na kiphasak a, Pasian na langpan hi ci lai hi. Pasian na langpan hi. Le a thumna ah sima lai, person, person. A khatna bang, mene, mene, tekel, parsin, parsin. Na gam kikhenkham ta hi. Media-te le Persia-te na gam hong la ta hi. Guai, pa san sial nek bang ka sak. A tua zan mah in ci oi Lai Siangtho in ah, tua zan mah in ah Persia-te hong khang a, a kumpi ukna, Babylon-te ukna kumpi gam hong la a, a gam uh bei ta hi. Zomite aw, koikoi om ta lehang hih thu thum mangngilh kei ni. Mene, mene, na khang hong kisim hi. Tekel, tawi hong kiteh hi. Thukham pia, Khristian nuntakna, tapidaw nuntakna i neu et khak leh Pasian deih lo hi. Paul in ah, kei thukham pan suakta veng aw a cih pen law, thukhamte hi lo in ah, thukham bulphuhna, Kawlten dhammacattaya, legalism, hih thukham suangin gupkhiatna ngah ning ei ci, suang kha vet ken. Ahi hang Topa Jesu nei phot inla, tua khit ciangin ah nuntak tum in. Tawi hong kikhai hi. Na gam parsin khen nih in kikhen zo hi. 65 kum pawl hi nge le. Suma Ua magazine a kici sungah ciamnuihna khat, ciamnuih zong hi, zong hi takpi mai ding. Khat ki-at a, dik ka sak, ka phawk den. Khatvei ci, hiat tuipi gal Dala panin ah mi khat hong gah zuak dingin Zangkong hong pai a, a hong gah teng zuak khawng nuamsa in a khua sungah vakvak a, zu ne a, zu kham a, tua khit ciangin ah ciah ning ei ci-in ah a gunkuang tawh ciah sawm hi. A sawm leh a gunkuang tungah tuang hot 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 hot, hot hot zong a zukham tawh zan kim dong mai ve. Am pilpial. A zan kim sia pai. Hot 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 hot, aman Dala tung ta buang ning ei a cih leh, a zingsang khuavak teh a gunkuang omna mah om mawk ci e. Ehei, bale, a bang ci dia, a et leh a gunkuang khina khau sun lopi a hothot dan ahi ve. Poi ci uh. Kum lui 2018 panin ah 19 i kalsuanna hong khih khau bang teng om hiam? Sut phot ding ni, tua loin i hawhawh i hawh hang kum hong kivei ding a, i omna mah om ding hi hang e. Tua ahih manin Pasian, i biak Pasian pen thudon lohnate a mang hi lo, i vawh banga hong atsak Pasian hi a. Tung ngiungeu in ah tuni tak hun om lai, zing ciang hun om lai, bang teng taktak ka nusiat ding kum lui tawh mah, mai kum thak sungin ah koici nuntak ding ka hiam cih Pasian tawh hun la khawm dih ni ci-in ah hong hanthawn ing. I genna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Thuzaksakna tawm hong nei nuam ing. October, November, December kha thum sung in thunget le sehsuah kaikhopna hong tung ding kum thak January ni 2 pan ni 4 sung kinei ding a, tua lai munah group 15 kisuah in ah thungen innvak hong pai dingte a nuai-ah bangin khenna om hi, a min hong sim ning. Group khatna, Lanmadaw Cihmin Dai a a vak dingte, Reverend Doctor Nang Sawm Piang, Upa Thang Sian Mang, Pa Zam Cin Thang, Nu Sui Hlei Tial, Tang Kam Suan Khai. Group khatna. Group nihna, Yan Ken Tamui, Reverend Doctor Pau Lian Mang, Upa Nang Khat Mung, Pa Dal Suan Mung, Nu Ngai Khan Uap, Tang Thang Suan Pum. Group nihna Yan Ken Tamuite hi. Group thumna, Bu Ta Thaung Cauh Tada Dagong a vak ding teng, Sia Gin Khan Mang, Pa Neng Khan Cin, Pa En Mun Lian, Nu Zen Za Dim, Lia Ning It Lian Siang. Group thumnate. Group lina a vak dingte le a mun, Hlaingtaya Sui Pita, Reverend Suan Khan Lian, Pa Pau Khan Thang, Pa Pau Khua Lian, Nu Dim Lam Niang, Lia Vung Zam Lun. Group nganate, Innseng Hlai, Pastor Zam Khen Khai, Upa Thang Za Khawm, Pa Eng Za Khual, Nu Niang Khan Dim, Tang Hang Pian Tuang. Group guknate, San Chau, Reverend Kam Do Thang, Pa Cin Lam Tun, Tang Lian Suan Khai, Nu Khup Khua Nem, Lia Hau Khen Dim. Group sagih, Cauh Miau Tamui, Pastor Dim Za Lun, Pa Pum Za Dal, Pa Pa Lian Khup, Siama Sian Dim, Tang Dal Deih Pau. Group giatnate, North Dagong, Pastor Ai Lian Pau, Upa Ngin Zen Kam, Pa Ngo Suan Pau, Nu Zen Ngaih Vung, Lia Ngin San Lun. Group kuana, Tanlin Dawpong, Pastor Zen Dot Mang, Upa Kam Khua En, Pa Thang Cin Mung, Lia Ciang Lem Vung, Tang Tuang Biak Lian. Group 10na, Sittau C Block, Yuzana, Reverend Cin Sian Pa, Upa Zam Za Thawn, Tang Pum Suan Kam, Sianu Man Suan Vung, Lia Cin Khan Nuam. Group 11, Yuzana ABC, Doctor Luan Khan Tung, Pa Zen Khan Khual, Pa Pu Men Thang, Nu Cin Pum Cing, Tang Pau Thawn Lian. Group 12, Thaucian Mengla Dong. Tua pen ni li ni-in hong kivak ding hi. Pale Sui Pau Kan, Pa Sa Ai Lian Pau, Pa Suang Khen Tuang, Nu Luan Khan Vung, Lia Hau Tawi Dim. Group 13, Tu Wana Tinggan Cun, Li Dau Kan, Reverend Kham Cin Sum, Upa Sian Za Dong, Pa En Khan Khual, Nu Kham Khan Niang, Lia Dim San Cing. Group 14, Bayin Nau In Seng, ni li ni-in hong vak ding uh hi. Pa Sa Zam Khen Khai, Upa Pau Suan Mang, Nu Nuam Khan Huai, Lia Don Ngaih Lun. Group 15, Tamui Sui Gong Dai, Mi Ni Kong, ni li ni-in hong vak ding uh hi. Pa Sa Dim Za Lun, Upa Sian Cin Mang, Pa Cin Lam Tun, Nu Cing Khan Vung, Lia Zen Sian Cing. Tua bangin ah group 15 kisuah in inn vak hong kivak ding hi. Inn thunget le sehsuah kaihkhopna ah sumpi i ngah teng ni li ni, ni nga ni, January 2018 sum kihap thei pah ding hi ci hi. Tuni kikhop man ciangin ah inn vak ding teng kimuhkhopna om ding hi. Thuzaksakna a dang khatah zindo nadinga thopuan zanpuan lukhamte a kikawmte veng upaten a lakkik nai kei leh a manlangin lakik leng hoih ding hi. Bang hang hiam cihleh pawlpi adinga kipiate kiseng nuam ta hi cih zindo committee lam panin ah hong zasak uh hi. Bulletin sungah i at thuzaksaknate bel i puahphat ding le i behlap ding om lo ahih manin ah simsuk ciatciat in ah, theihtek dingin ah i pulak pha nuam hang. Khat pan lina piakkhiatna hi in ah, nga, guk, sagih, giat biakpiakna, tua ciangin ah sawmna zong biakpiakna, New Year Eve, December 31, 2018 nitak nai 6 le langin ah, nitak kikhopna om ding, upa a khawl dingten hong makaih ding. 11na inn thunget le sehsuam kaihkhop vai, dena i pulak teng hi pah in cin. 12 CED na, CE naupangten lawmbawm zong kaikhawm ding hi. 13 home cell 2019 sung home cell makai ding vengtek pan hong tel in Zoom ah hong puak ta un. 14, 2019 calendar pawlpi in letsong in inn khat khat ta hong pia hi. Inn nuai-ah kahlei phungah kila thei hi. 15, 2018 annual meeting pen January 19 Sani ni-in kibawl ding a, report le sum sainte ni 10 ni ma-in ah a nunung pen Zoom ah puak tek nangin ah Zoom lam panin ah hong zasak uh hi. Kum thak kikhop pen January kha ni 1 sun nai 1 hun hunin om ding hi. An nekkhopna in zui ding hi. Tua ahih manin ah inn vak ding pen nipi zawh ni nih ni le panin ah ni li ni kikal hi ding hi. 31 ni Monday nitak Eve om ding, ni 1 ni kum thak kikhop biakpiakna om ding hi. Siate thungetsakna om ding hi. Kum thak an nekkhop om ding hi. 17 omna kikhel, 18 ah Pa Pau Khan Thang naunu in a min pen Nu Don Khan Vung, kum 64, Siama Kim Nu Niang Thei Kim ci diak nin i a ni hi in ah, hong nusiat dahpihna pawlpi tangin hih lai mun panin ah hong zasak ing. I zaksak ding tua teng hi ding hi. Tuni-in ah biakpiakna ah sak le khang panin ah hong kikhawm pawlpi mite, khualzin mite, i biakpiakna ah Pasian lungkim ahi theih nangin a neu pen pan a lian pen i kipiakkhiatna khempeuh ah Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. A diakin pawlpi mi ahi Singapore a nasem Sia Paupi uh, Sia Sumpi zong a nung lamah om in, Sia Sumpi na khut hong lapsak o, kidingsak nawn kei ni inah. Le a zawh a gei-ah Siamah Lamnu zong USA panin ah hong hawh, a tu nau min phuak dinga hong pai, ei tawh hong kikhawm thei man i lungdam. Min kong lawh theih loh khualzin gamvak, pawlpi mi khualzin gamvak hong ciahte zong vekpi tungah Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Tu-in ah biakpiakna tawh piakkhiatna hisak, piakkhiatna tawh biakpiakna hisak ni inah Lai Siangtho mun khat hong sim ding ing, nawh nuam lua kisa. Sumpi dong dingte a mai-ah hong pai unla Lai Siangtho mun khat sim inah i hunte a ban zom to ni. Midangte tungah pia un, tua hileh Pasian in note tungah zong hong pia ding hi. Bang hang hiam cihleh midangte na piakna uh tawh kizui-in a henhen, a tahtah, a dimletin Pasian in note tungah hong pia ding hi, a ci hi. Ka hong kipia nang a dingin. Pasian, tu zingsang na thawhkikna nipi siangtho ni biakpiakna sungah tuni-in Topa nuamtakin biakpiaknate hi ciang nong zawhpih khit banah, tuni-in Topa Pasian aw, kote in ka pumpi bek hi loin nong piaksa thupha lak panin Topa sawm a khatte ahi zongin, cipiakna tuamtuamte ahi zongin, anpal ahi zongin, nangmah tawh ankuan umkhopna ka neih uh khutphamte ahi zongin le ka hunte uh tuni-in nangmah mai-ah hong lui kik ung. Nangman a siangtho a namtui in hong sang inla, kong kipiakkhiatna khempeuh Topa a namtui le nangmah lungkim piakkhiatna hi dingin thupha hong pia ta in. Topa Jesu min suangin ka nuntakna le nong piak thuphate khempeuh simin lungdam ko-in le sumpite na khut siangtho ah ka Topa Jesu Khazih min suang hong ngen ung, Pa Pasian aw. Topa kum 2018 kantanin 2019 kum thak i lut nadingah a kum bek a kantan hi loin i nuntakna lui, i ngaihsutna hoih lo, i tathiakna, i kampau hoih lo khempeuh nusia nuntakna a thak tawh kum thak i lut theih nadingin eite nuntak zia ding hong hilh kawm mah in ama nuntakna a hong pia in hong tankhia i Topa Jesu hong hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le Kha Siangtho makaih lamlah kilawmtatna thupha in tuni a kikhawm note khempeuh tungah a thakin hong tungin a tawntungin hong kip paisuak ta hen. December kha suak hong kikhawm thei teng dingto in ah thungetna lungdam kohna nei ni. December kha suakte i om leh hong ding unla thungetna nei khawm ni. Thungen ni. Kong biak uh vanglian Topa Pasian, pianna nu sung panin ah December kha sungin mihing a na piansak, tuni in ah Topa bulletin ah a kigelh mi 180te ahi zongin, Topa Pasian na mainuai hong ding theite ahi zongin, hong kikhawm thei lote ahi zongin, Topa Pasian December kha sunga suak na tanu na tapate hangin tuni in Topa na tungah lungdamin na min kong phat uh hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna, sianthona, kicinna khempeuh Topa nangmah in tang tawntung ta in. Topa Pasian, December kha sunga suakte sung panin khat le nihte Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak in ah amaute piaksa sum le pai tawh tuni in biakpiakna hong pai mimalte nek dih in ah Topa niangtuite ahi zongin buhmante ahi zongin hong kilui hi. Hong lui kha na tate Topa Pasian a piakhiate tungah thupha hong dipsak inla, vanglian Topa Pasian, tuni in December kha suak a neu a lian a moi a hamte tungah Topa Pasian thupha a ngahna uh suaksak a, a pumpi uh cidamin a lungsim uh na vakin, Topa Pasian leitung nuntakna ah mazang daupai lawhcingin, Topa 2018 nong gualzawhpih ah 2019 sung nangma Kha Siangtho makaihna a ngahna uh suaksak ta in. Ko a ne dawn na ta mimal kim ciat adin zong gil sung lai sung tawh kilem cidam thanna hong suaksak inla, ka lungdamna uh hong suaksak ta in. December kha suak na tanu na tapate tungah tuni in a thakin nangma kiang pan hong pai van thupha lei thuphate tawh a thakin phungvuhsak ta in ci-in, thu kong nget uh ciang muandang suandang nei lo sihna pana kote hong tanto Jesu Khazih min suangin thu teng ngenin na tungah lungdam thu ko-in thuphate ka zangkhawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei.